Hello guys, kenika ase sob manu? Bhale ase hola? Moi bi bhal ase. Aru ekta video banai ase etu, sob kol bagan, banana. To etu bagan te ahina ekta video banai ase aru apni khan ke dikhabo karne etu jaga tu sabi. Aru etu Sataka ase de, Zunheboto district ase, Sataka bosti. To yate moi aji aise, ahi kena apni khan ke dikhabole la to ekta video. Etu jaga tu sabi, view tu bishi bhal ase. Etu apni khan ke dikhai di ase aru mane yate moi aha tu hoile department la ekta ghor banabo nimite aise aru etu khan tu hoile, ki koi, mau, pani ulai na mau, mitha mau tu etu la ghor banai ase. Pali thake takhan tate pra aru etu business, takhan la etu business ase. To etu kuri kena takhan kamai thake. Sob manu bi nijor nijor la ekta business thake, to ekta kam thake, etu hisab te takhan etu kam kuri ase. Aru etu takhan bijon khan banai kena bikri kuri thake. Etu bi ekta department la ase. Aru kola bagan khan tu enika ase, bishi ase. 7000 kola ghas lagaise koise etu bagan te. Malik pra moi ke koi thaka tu 7000 lagaise koise. To maximum ene tai sal te khali kol te pra tai 4-5 lakhs tu mane bikri kuribo pare enia koi thakise. Aru yate ahi kena sabi tu puli khan bi tai notun notun ajikali bishi lagai ase. To etu puli khan lagai thaka tu hoile 1-2 sal piche te tu tate pra bi poisa ahibole, income ahibole shuru hoi jabo. To eneka ekta kiba ekta tu kuri kena thakibo lage sob manu bi. Chokra khan bishi bhag ase ajikali ene berai thake, kam nakore, baba lagote thake. Etu khan age te pra ekta ekta nijor la kam bisari kena kuri thaka ajikali sobse bhal ase. Kile mane ajikali la jamana tu kunba logote mangile pabole la din nathaka hoise ajikali tu. Ajikali tu nijor pra ki kamai ase etu ase de, sabi khan. To nijor la income ke manu khan ajikali bishi bhag sai thake. Etu pra nijor pra income kuribo lage. Manu la tu income phale nasai kena nijor moi bi pare to eneka ekta dikhai dibo lage ajikali tu. To sabi, kola bagan tu manu tok jabo napare, tate jai na kola ghas lagaise. Kiman dukh kurina lagaise, hisab kuribi. Ekdin malik moi la usor te ahi thaka tu juta te iman lamba kata gusi kena thakise. Etu bi bukhi na malik khan kam kuri thake. Wah, manu la life tu bishi dukh la life ase de. Mamuli lobole la nai. Ekdum dukh la ase. To aji la video tu moi YouTube channel te dibole ase. Aru moi la YouTube channel la video sai kena apni khan bhal lagise koile, morom pra ekta subscribe kuri jabi. Aru next video bi di thakibo, apni khan sabole pabo. To bhal thakibi sob manu. Aji sam hoi jaise. To last video ase, ekta banai di ase moi YouTube karne. Thik ase, to bhal thakibi sob manu.